Rwan ar chwaraeon I ni. Ie, bore da ac am gêm welson ni nithiwr yn ail rownd pencampwriaeth dartia PDC y byd ymhalas Alexandra yn Llundain rhwng dau Gymro, sef Gerwyn Price a Jamie Lewis. Fel y disgwyl, Price enillodd tair set I ddwy y sgôr terfynol. Mae Dylan Williams sy'n rhedeg cyfri Twitter PDC Cymru ar ben arall y ffôn I ddechrau. Dylan, am gêm, ond oedd y ti wedi disgwyl iddi hi fod mor agos? Na, bore da Owain. Oedd hi'n llawer agosach na fydde sawl un wedi disgwyl, a finne os fi'n onest. Gornes da o'r darten gynta, a nath Gerwyn orfod gweithio'n galed iawn I ffindio I ffordd mewn i'r gêm ar ôl colli'r set agoriadol I Jamie Lewis. Ond ar ôl rhannu'r 4 set gyntaf, fi'n credu gallai dyn ddadle ta beth ddigwyddodd ar ddechrau'r y 5 set. Nath benderfynu tynged y gêm, welon ni bod Jamie'n bystio 68, a rili nath Gerwyn ddim edrych nôl wedyn, gymrodd 72 allan yn y leg gynta, 116 yn yr ail un, a 60 yn y drydydd I gipio'r gêm. Gerwyn Price, mae'n un o'r ffefrynnau yn tydi Dylan I ennill y gystadleuaeth. Ydy'r chwaraewyr mae weithiau angen cwpl o gema yn y rowndiau cynta cyn I ni I gweld nhw ar ei gora? Odi. Ni'n gweld ni, mae yn ala gêm neu ddwy I gyfarwyddo gyda'r chwarae ar llwyfan mor fawr am nhw yn Malas Alexandra, hefyd dim torf. So gallai dyn ddadle bod gyda Jamie'r profiad o wedi chwarae ar y llwyfan anos I oed dwetha, bod bach mwy gyfarwydd a beth, bach mwy gyfarwydd ar amgylchedd o chwarae. Ond bu Gerwyn nawr, fel wedodd yn eithwr, mae'n mynd I fynd gytre am y Nadolig, a bydd yn dod nôl fi'n siŵr yn llawn hyder yn barod I chwarae Brendan Dolan neu Edward Fawkes yn y drydydd rownd. Ie, a sa hwnna'n dipyn o stori, Dylan, tysa fo'n chwarae yn erbyn Edward Fawkes, achos mae gynno fo gysylltiadau Cymreig, yn does? Oes gysylltiadau cryf iawn, mae Edward Fawkes yn dod o Japan, mae fam yn dod o Japan, ond mae dad yn dod o Llandudno yn ôl y sôn, I hen dydcu wedi ennill cap pêl-drod I Gymru, a oedd I dydcu wedyn yn golffiwr proffesiynol oedd yn chwarae allan o glwb golf Llandudno, felly bydde hwnna'n tipyn o stori, a un I fi'n gobeithio fydd yn digwydd, achos fydd hi'n gêm dda I ni'r gefnogwyr I gagwylio. Ie, croesi bysedd y bydd hi yn digwydd sai yn dipyn o stori. Just I gloi, Dylan, be nesa I Jamie Lewis o'n? So, yn anffodus nawr, wrth golli nithwr, bydd Jamie nawr yn colli garden ar cilchdaeth y PDC, ond fi'n credu y hyder mae wedi dangos ar ôl blwyddyn digon anodd, bydd mynd nawr I Q-School yn mis Ionawr I ceisio ennill I gerdyn nôl yn llawn hyder, a sa'n gweld dim reswm pan bydd ddim yn gallu ennill I gerdyn ar ôl bron a curo Gerwyn eithor, felly fi'n credu bod Jamie yn mynd yn y cyfeiriad cywir sydd yn gret I ni gyd fel cefnogwyr dartiau Cymru. Wel Dylan, fe gawn ni sgwrs arall dwi'n siŵr cyn i'r bencampwriaeth ddod I ben dyna chi Dylan Williams yn fanna sy'n rhedeg cyfri Twitter PDC Cymru.